Saling dah takut dah kena karen, asyik kena karen ni. Harap dia kena. Oh, kena karen. Oh. Kena karen, geng. Kena karen. Kena karen. Kau bakal tahu. Nak mancing kan hujan-hujan. Umpan apa kita pakai ni? Kita pakai ni, pakai umpun-umpun. Baru dia tahu kena karen bagi ni. Dia tak rasa sampai kat kaki lagi. Tak apa, janji tak gumpau. Ya, betul. Dia kalau rasa sampai kat kaki tadi, macam joget beras habis tu. Jangan main. Kena dia? Aku nak power. Weh, tapi tak apa, weh. Lepas ni kita boleh jadi Power Rangers, weh. Ada power. Aduh. Mudah-mudahan kena karen tadi tu, ada perubahan sikit lah. Boleh jadi Power Rangers.